Y empezamos con esta batalla, amigos. La entrenadora Mareta saca a Corviknight y Cinderace al campo de batalla, mientras que el entrenador Koki saca a Aegislash y a Dusclops, ambos variocolor. El cacheo de Dusclops revela restos en Corviknight y una lupa en Cinderace. Así comienza el combate únicamente con entrar los Pokémon en el campo de batalla. Ahora los entrenadores están preparando su jugada para el primer turno y vamos a ver qué acontece. Aegislash utiliza escudo real y se protege. Cinderace utiliza balón ígneo. Tremendo hit, pero lo resiste bastante bien Dusclops. Y cabeza de hierro por parte de Corviknight. Dusclops utiliza el espacio raro y ahora los Pokémon de Koki son mucho más rápidos que los de la entrenadora Mareta. La jugada de la cabeza de hierro en Corviknight es una jugada muy inteligente. Pretendía ser un flinch, así que es una bastante buena jugada. Este es un combate de la liga virtual de la Liga Latinoamericana de Pokémon, donde hemos sido invitados por Snor Gym, así que vamos a pelear para ellos. Vamos a ver qué pasa acá en el segundo turno de nuestro combate. El entrenador Koki se prepara para hacer Dynamax a su Pokémon Aegislash. Lo regresa a la Pokéball y aquí lo tienen, amigos. Aegislash Dynamax en el campo de batalla. Tremendo Pokémon, una animación muy buena. Vamos a ver. Dusclops utiliza Sombreville, súper eficaz en Aegislash, que activa el seguro debilidad y aumenta mucho su ataque y su ataque especial. Aegislash utiliza el cambio táctico para cambiar de forma, cambia su forma filo y ha usado un Maxi Espectro sobre Cinderace que lo fulmina, lo desaparece. La coraza reflejo de Corviknight refleja el efecto secundario del Maxi Espectro y baja la defensa. En Aegislash, Corviknight utiliza cabeza de hierro, le sigue dando a Dusclops para bajarle los PS. Así es como termina el segundo turno de la batalla. La entrenadora Mareta saca a Hitmonchan con intimidación para bajar el ataque físico tanto de Aegislash como de Dusclops. Una muy inteligente jugada, un muy buen Pokémon. Muy bien, vamos a ver qué sucede acá. Se preparan para el tercer turno de esta batalla. Ambos entrenadores piensan su jugada y se disponen a efectuarla. Acá lo tienen. La entrenadora Mareta llama a Corviknight a la Pokéball y se prepara para Dynamaxizarlo. Wow, ahí lo tienen. Corviknight Dynamax en el campo de batalla. Tremendo Pokémon de Galar de esta octava generación, es muy buen Pokémon. Wow, divide dolor por parte de Dusclops en Corviknight, que le recupera prácticamente todos sus PS. Maxi Spectro por parte de Aegislash en Hitmonchan, que igual lo desaparece. La coraza reflejo refleja, valga la redundancia, el efecto secundario de Maxi Spectro y vuelve a bajar la defensa en Aegislash. Corviknight utiliza Maxi Metal en Dusclops, le da un buen hit, se aumenta la defensa y con la intimidación estamos hablando que por la parte física ese Corviknight ahorita está bastante chetado, aparte de que está usando restos para recuperarse. Este Corviknight es bastante bueno, es un Pokémon que puede ser stall y es golpeador bastante, entonces es un gran Pokémon y ahorita está bastante chetado. La entrenadora Mareta saca a Crystal al campo de batalla. Vamos a ver qué sucede acá. En el cuarto turno del combate entre la entrenadora Mareta
y el entrenador Koki se preparan a hacer su jugada. Dusclops utiliza Divide Dolor en Grisnal, le baja un poco sus PS, y Aguilash utiliza Maxi Metal tipo acero en Grisnal, que es tipo siniestro ya, y lo desaparece, lo fulmina. Aumenta su defensa esta vez a Aguilash. Cae Grisnal en el campo de batalla. Corviknight utiliza Maxi Metal una vez más en Dusclops. Se vuelve a aumentar la defensa física y los restos hacen de lo suyo. Ese Corviknight en este momento es tremendo Pokémon defensivo físico. Está bastante chetado. Se acaba el efecto del Dynamax en Aegislash y regresa a su tamaño original. Vamos a ver qué sucede acá en el quinto movimiento del quinto turno, perdón, del combate. Los jugadores piensan su jugada, se preparan. Divide Dolor por parte de Dusclops una vez más en Corviknight, que le vuelve a bajar sus PS. Y Bola Sombra por parte de Aegislash, que le da tremendo hit. Giga Huracán por parte de Corviknight sobre Aegislash, que no es muy eficaz. Igual se recupera con restos Corviknight, pero vemos que le bajó muchísimos PS. Se acaban las dimensiones alteradas. Regresa a su tamaño Corviknight. Se acaba el efecto Dynamax en el quinto turno. Vamos a ver qué sucede en el sexto turno del combate. Los jugadores preparan su jugada y se ha retirado la jugadora Mareta. Muy bien, espero que les haya gustado y venimos con la segunda parte.